Gooden Morjen, Kjoakj. Wie wellen aula toop vondoag zemorjes Gott wada aunbäden un lowen un am priesen. Wie sinjen to däm Gott, dee wia. Wie sinjen to däm Gott, dee es. Wie sinjen to däm Gott, dee woat fa eewich sennen. Moak Jefenkjnisdäaren op, hee muak een Wajch derch daut Mäa. Mien Gott, hee haft dän Kaumf jewonnen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Oh, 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 wie sinjen dän Pries. Wie sinjen to däm Gott, dee heelt. Wie sinjen to däm Gott, dee rat. Wie sinjen to däm Gott, dee emma moakt een Wajch. Wan hee hunk doa aun daut Kjriez un hee stunt opp ut daut Grauf, mien Gott, hee rult noch Steena wajch. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Wie wieren Trachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft un jenomen, derch Jnod loos jekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Wie wieren Trachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft un jenomen, derch Jnod loos jekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dän Pries. Wie sinjen dän Pries. Wie sinjen dän Pries. Wie sinjen dän Pries. De Gott von de Schepfunk neem onse Städ. De Gott von de Erleesunk muak dän Wajch op. Aus du dien Läwen jeefst, doch wie aules wia nu doot. Aus de Steen wort wajchjereit, kjeemst du ut daut Grauf jegonen. Lot dise Städ lud woaren met Pries. Wuarom sikj hia fa dien Läwen en daut Grauf? Jesus läft. De Gott von de Radunk veendat aules. Aus du dien Läwen jeefst, docht wie aules wia nu doot. Aus de Steen wort wajchjerompt, kjeemst du tot Krauft jekomen. Lot dise Städ nich Bäume fest, lang sikj hia fa dien Läwen. Gott aulahaunt, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeff mie nu gaunz han. Ekj jeff mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aulahaunt, jieda Läajes un Twiewel. Ekj jeff mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Hia laj ekj daut aulahaunt, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeff mie nu gaunz han. Ekj jeff mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aulahaunt, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeff mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Jesus, wie wellen ver die komen. Wie wellen Rum moaken fa die. Wie wellen aul daut Drock, waut wie en ons Läwen haben, daut well wie to Sied. Soo daut wie kjennen fa die Tiet haben, daut wie kjennen fa die Rum moaken. Daut du ons kaust gaunz erfellen. Daut aul dee Distractions waut en ons Läwen sent, daut dee wajchmoaken, daut wie bloos fa die Tiet haben. Jesus, komm un fell ons. Komm un fell jieda Poat von ons Läwen. Wie wellen Rum moaken fa die. Wie wellen Dinja rut, waut doa nich brucken sent, waut doa fa Domheit sent, waut ons nich halpen doonen. Wie wellen Rum moaken fa die. Du erfellst jieda Poat von ons Läwen. Komm bloos en ons nenn un erfell ons, Herr. Kjinja haben, Voda ooda Mutta. Ekj jleew, jie sent aul mol aula aun de hinjaschte Stool nenjegonen, wua june kjliene Kjinja wieren, un haben to june Kjinja jesajcht: "Okay, nu siet mol stell. Nu siet gaunz stell." Un de Kjinja, dee wisten daut, daut wia Autoritäet, un de Kjinja, dee worden stell. Weetst, soo es et met ons himlischen Voda. Hee frajcht ons, daut wie bloos woaren stell sennen. Hee sajcht: "Siet stell un aunerkjant, daut hee de Voda es, daut ekj de Voda sie." Un soo hee frajcht daut vondoag to die: Moak Rum, moak Rum un aunerkjan, daut hee de Voda es. Ekj wudd bloos froagen, daut jie een kjlien bät Tiet nämen fa junt, moak june Uagen too. Un en diene Jedanken komm bloos ver Gott un horch fa een Wuat. Gott haft een Wuat fa die. Krakjt vondoag haft hee een Wuat fa die. Ekj jleew, eent von de Wieed, waut hee to die sajcht, es Fräd. Fräd. Moak Rum. Moak Rum en diene Jedanken. Soo väl mol sent doa Dinja en onse Jedanken, waut doa dreien, un woo woat et woaren, woo woat de Arnt sennen, un woo woat et Jeschaft dreien, woo woaren de Kjinja sennen, un woo woat et sennen met miene Relationship, woo woat et aula sennen, daut blift bie dreien. Un krakjt nu frajcht hee bloos, daut du woascht met stell sennen. Bloos, sie bloos stell. Un moak Rum. Moak Rum, krakjt nu fa die, fa am. Hee woat die leiden. Hee woat die een Wuat jäwen. Waut emma daut es en dien Läwen. Moak Rum. Dankscheen, Heilja Jeist, daut du to ons rätst. Dankscheen, daut du ons Voda best. Un daut du noch mol kjemst to ons un sajchst: "Okay, nu siet stell. Nu siet gaunz stell un aunerkjant, daut du aule Autoritäet hast. Du hast daut aula jeschaufen. Du best äwa aules. Un wie sent diene Kjinja. Wie komen to die vondoag. Wie lowen die un wie danken die. Un wie sent bloos dankboa fa aul de goode Dinja, waut en ons Läwen aungonen. Un wie moaken Rum en onse Jedanken, en ons Hoat, en ons Läwen, daut du kaust schaufen en ons Läwen. Dankscheen fa ons Voda sennen. Dankscheen fa aul de Säajen, waut du ons jefst. Wie lowen die, wie priesen die en Jesus sienen Nomen. Amen. Wie haben Jesus de Haunt jejäft. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Halleluja. Dankscheen fa soo kjraftich sinjen un to Gott aunbäden un bloos Poat sennen von dise Aunbädungstiet. Dankscheen fa daut jie kjennen junt dolsaten. Ekj frei mie, daut jie hia sent en Lebenswasser. Ekj frei mie, daut jie sent rutjekomen un daut jie bloos een Poat von jun Sindach haben rutjenomen, om hia en Lebenswasser sennen. Dankscheen fa daut. Un uk fa aul dee, waut online sent, dankscheen fa met ons toop sennen vondoag. Dankscheen fa ons de Jeläajenheit jäwen, en jun Heim nenn to komen. Wie haben besondra Sindach zemorjes vondoag. Pastor John, dee woat wieda gonen hia meist fuaz en de Rieej von Bootschoften, Wechselpunkt, de tweede Poat. Daut es eene Rieej von Bootschoften von de Enj von de Welt, ooda Enj von de Tiet. Un soo hee woat wieda gonen en daut. Oba en de Bootschoft woa wie uk een Owentmol haben, soo june Kuffels woat, jo, hoolt dee doa bloos, hee woat ons lota aunleiden en daut. Oba ekj well uk to aul von junt sajen, waut online sent, waut ons kjikjen, wan jie tus en jun Heim sent, un daut doa hendich es, ekj wudd junt sajen, stot schwind opp, un got, holt junt waut Juice un waut Broot, un dan lota en de Bootschoft woat Pastor John ons leiden en een Owentmol, un dan kjenn jie met ons toop Owentmol haben. Wua emma jie sent, veleicht sent jie wua hinjawäajes, un wua emma daut hendich es, wua jie waut toom drinkjen haben, waut Juice ooda waut Wien ooda waut emma daut es, un waut Broot, un dan kjenn jie met ons toop Owentmol haben. Soo, dankscheen fa Poat sennen, dän Wajch met ons toop. Ekj well hia hastich mau een kjlien bät mea räden von onse kjliene Gruppen. Wie doonen wada oppsennen, junt oppschriewen, daut jie kjennen Poat sennen von eene kjliene Grupp. Soo, wie haben een Deel kjliene Gruppen, waut doaraun wären nich Poat von daut es, ooda veleicht jie sent nich en eene Grupp, ooda weet nich krakjt, waut daut es. Wie haben veschiedenste kjliene Gruppen, waut doaraun doonen, ooda waut doa toop komen doonen en de Wäakj. Some komen aum Meddwäakj toop, Mondach ooda Friedach ooda wan emma, Sindach, wan emma dee Grupp sikj beräden deit. Jeweenlich sent doa veleicht vea ooda acht Couples en eene Grupp bennen. Un soo daut es soo een von dee Gruppen, waut wie nanen, wua dee toop läwen doonen. Dee sent bloos Frind toop, dee gonen toop derch een Läwen. Un dee Gruppen well wie mea moaken. Soo, wan jie nich en soone Staut, soone Grupp sent, dan wudd ekj froagen, daut jie junt oppschriewen doonen. Un lota bie de Informationsdesk. Un dan kjenn wie junt uk en eene Grupp nenn doonen. Soo, dise Gruppen, waut doa aul schaufen doonen, ooda waut doa toop komen doonen, dee kjanen sikj, see sent Frind, see komen toop eemol de Wäakj, dee woaren krakjt soo daut see bliewen. Oba doa sent een Deel mea, waut wellen Poat sennen von de Grupp. Väajen Sindach hauden wie een Deel Couples, waut sikj hauden oppjesigned. Un wan vondoag noch mea sent, got bloos un schriew june Nomen opp. Un dan woa wie de Gruppen toopstalen. Soo, jie kjennen gaunz jeloten sennen, wan de Nomes derch aula sent, dan woa wie bie de Office daut aula äwakjikjen un een bät seenen, von wua sent dee Lied un waut fa eene Area wonen dee, waut fa Kjinja haben dee. woo oolt ooda woo junk ooda waut von Ella sent dee. Un dan woa wie daut baste doonen, om waut mea Gruppen toopstalen. Un ekj wudd junt toroden, doot daut. Signed junt opp, daut jie kjennen Poat sennen von de Grupp. Wie haben mea en de Staut, waut doa schaufen doonen, waut doa toop komen doonen un wua dee bloos eene goode Tiet toop haben. Un ekj jleew, maunchmol hab wie veleicht een kjlien bät onrajchta, ooda veleicht nich een onrajchta, oba een aundra Senn von waut werkjlich de kjliene Grupp deit. Some von junt haben jefroacht, es daut eene Bibelstund, ooda waut es daut doa? Un jo, doa saul Jebäd sennen un soone Dinja aus daut, oba wie froagen nich onbedinjt, daut jie bloos dän gaunzen Owent äwa toop sitten un de Bibel studieren un deepe Themas derchgonen. Waut wie bloos wellen haben, es daut jie aule eene Grupp haben, wua jie met Frind toop sent un bloos toop komen un jie haben eene Tiet, wua jie toop bäden doonen, oba daut es Unkas un jie äten toop un jie spälen Koaten, jie knacken Knacksoot un jie woaren junt kjanen lieren, soo daut un toolatst bäd jie veleicht aule toop, ooda eena fa dän aundren, oba bloos opp dän Wajch es, daut et woat scheen gonen aus Frind toop sennen. Un soo, wan jie nich Poat sent von soone Grupp, dan wudd ekj junt toroden, got vondoag, signed junt opp, un wie woaren ons Bastet doonen met daut toopstalen, daut jie kjennen Poat sennen von eene Grupp, wua jie Frind sent, wua jie bloos derch een Läwen toop gonen. Ekj see, wua Gruppen daut doonen, un wan opp eemol wäa krank es, dan brinjen see uk aul Nudelsupp, ooda waut emma et es, ooda wachten äare Kjinja, ooda paussen opp eena fa dän aundren fa äare Kjinja, waut emma aules es. Some von de kjliene Gruppen, dee sent meist aule, boolt jesajcht, Frintschoft, oba meist es Frintschoft, es Jeschwista, es de gaunze Kjoakj. Wie sent hia aule emma toop, wie kjanen ons nich aule, oba dee, waut en eene kjliene Grupp sent, daut es meist, wan daut äare Famielje es. Un dee gonen bloos derch een Läwen toop. Un daut es, waut wie wellen fa junt. Soo, wan jie nich sent en soone Grupp, signed junt opp. Un daut meent nich, daut jie nu fuaz woaren en eene Grupp nenjeschmäten woaren, wua jie veleicht nich nen wellen. Oba schrieft junt opp, wan jie sajen, mie wudd daut interessieren sennen, waut fa eene Grupp wudd ekj nenpaussen, dan woa wie junt halpen met daut. De aundre Sied von daut Dinkj, waut ekj well sajen, es de Jugend aun Medwäakj Owents, dee kjemt hia toop. Un dee haben uk eene Bootschoft, dee haben Worship, dee haben eene Tiet, wua see aunbäden un aul daut. Un dee haben uk kjliene Gruppen. Doa sent uk kjliene Gruppen, waut doa toop komen. Un no de Bootschoft, dan doonen de Leida hia hastich dee toopstalen. Un daut sent jeweenlich emma deselwje Kjinja, ooda deselwje Youth, saul ekj sajen, waut doa en een Circle, en een Krauns sett. Un daut es, wua jie kjennen komen un deenen. Wie haben daut noch nich ea disen Wajch jedonen, oba wie jäwen junt de Jeläajenheit. Veleicht sent jie Poat von eene Grupp, wua emma jie sent, es et eene Single Mom es, ooda een poa Lied, ooda waut emma daut es. Jie sent welcome, om hia hankomen aun Medwäakj Owents. Jie kjennen hia hankomen to Unkas, wan jie wellen, un Poat sennen von de Bootschoft. Ooda bloos häakomen, bloos wan de Jugend ieescht toop es un de kjliene Gruppen deit. Un dan kjenn jie junt dolsaten met de Jugend toop un bloos met an vetalen. Wie jleewen daut, daut de Elre sellen de Jinjre lieren. Un wie jleewen, daut wie haben een Enfluss. Wie kjikjen aule no han, wua kaun ekj een Enfluss sennen? Wua kaun ekj aundre Menschen halpen? Wua woa ekj kjennen een Enfluss sennen, een positieven Enfluss? Un dit es eene goode Jeläajenheit. De Jugend, dee well uk. See well uk wieda wausen. Un dee sent dan interessieet, woo daut dreit opp june Farmarie. Dee sent interessieet, woo daut dreit en jun Heim. Un dee woaren Froagen haben. Un daut brukt nich huage School sennen, brukt nich huach utjelieet sennen. Ekj kaun sajen, jie sent aule qualificado. Jie sent aule qualified, om häakomen met de Jugend vetalen un an bloos derchhalpen met Dinja, wua see em Läwen sent. Un bloos vetalen, äa Frint sennen. Un jie kjennen eemol de Moonat hia hankomen, tweemol de Moonat, ooda wan jie jieda Medwäakj wellen, waut emma junt pausst. Un wie woaren daut schedulen, jie brucken bloos häakomen, dan woa wie junt sajen, en woone Grupp jie sellen han, nengonen un met de Jugend vetalen. Soo, ekj wudd sajen, dit es eene goldne Jeläajenheit fa junt, om bloos een Enfluss sennen to de Jugendliche un bloos met an toop derch een Läwen gonen. Soo, signed junt opp, wan jie wellen en dee Grupp uk, ooda wan jie wudden jleichen Volunteer to sennen un Methalpa to sennen aun Medwäakj Owents. Soo, wan jie wellen Poat sennen von eene Grupp, aus een Couple, aus een poa Lied, signed junt fa daut opp. Ooda wan jie wellen komen deenen aun Medwäakj, signed junt fa daut opp un wie woaren junt doa oppstalen, daut jie kjennen bloos eene goode Tiet haben. Daut soo wiet bie de kjliene Gruppen. Pastor John, dee woat wieda gonen en de Rieej von Bootschoften. Wie woaren am bloos de Haunt jäwen. Hee es aul lang nich hia opp de Stage jewast. Wan jie Henj klautschen, dan weet ekj nich, saul ekj nopp komen ooda rauf gonen, ooda? Soo aus Jacob aul säd, wie fangen met eene niee Rieej Bootschoften aun, Wajchselpunkt 2. Un ekj well een bät sest waut doonen, aus wie jeweenlich hia doonen. Ekj woa fa jiede Bootschoft, waut ekj aunfang, emma deselwje Varschen läsen. Oba ekj well han, un ekj well junt froagen, daut jie wudden oppstonen, toom dise Varschen läsen. Ekj weet, jie haben groot jestonen, oba ekj well junt froagen, daut jie oppstonen aus een Respakjt fa Gott sien Wuat. Weet jie, wan wie Gott sien Wuat läsen, daut es aundasch aus wan wie een Buak läsen. Un daut es sea wichtich, daut wie daut weeten, daut wie doaraun denkjen, daut dit Gott sien heiljet, läwendjet Wuat. Daut sajcht soo dit, Openboarunk 19, Varsch 6 un wieda. Un ekj hieed eene Stemm, soo aus von väle toojlikj schrieen, un soo aus von een grootet, ruschendet Wota, un jewaultje Jewittaschläaj, dee säden. Veleicht denkj jie eenjemol, daut bumst hia bennen noch. De Himmel es nich stell. Hee sajcht wieda: Wiels de aulmajchtja Gott un Har haft daut Rikj aunjenomen, dan well wie ons nu freien un froo sennen un am de Ea jäwen, wiels fa daut Laum es de Tiet jekomen, Kjast to moaken, un siene Brut haft sikj doatoo reed jemoakt. Un ar wort daut jejäft, sikj en feinet, reinet Lienzeich to kjleeden. Daut diere Lienzeich steit fa de Heilje äare jerajchte Woakjen. Un de Enjel säd to mie: Schriew: Seelich sent dee, dee to daut Laum sien Kjastmol enjelot sent. Un hee säd to mie: Dit sent woarhauftich Gott siene Wieed. Himmlischa Voda, wie haben dien Wuat groz jeläst un wie haben jeläst von dit groote Kjastmol, waut doa kjemt. Un nu froag ekj, daut de Heilje Jeist ons woat leiden, met ons to danken, met de Wieed, waut ekj saj, un daut du woascht veharlicht woaren. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Onjefäa 39 Joa trigj, dan schauft ekj opp eene Städ, aus een junga Maun. Un dan neem dee doa eene Mejal aun, waut doa uk wull schaufen, ooda dee deed. Un soo met dise, ekj wist om dise Mejal, oba wie hauden niemols waut to doonen jehaut, eena met dän aundren. Oba dan fungen wie doa aun to vetalen bie de Oabeit. Un emma een bät dolla, un emma een bät dolla. Un opp eemol kjeem et soo wiet, daut wan wie ons wua verbie jinjen, dan schieeden onse Henj toop. Hab jie daut mol jefeelt, woo daut sparkjen deit un soo? Wua wia mol daut ieeschte Mol, wua du dien Partner sachst? Ooda wua du dän seenen deetst? Waut wieren de ieeschte Wieed, waut jie vetalden? Mie denkjt daut noch sea kloa, aus wie toop sauten toom ieeschten Mol un ons vetalden, daut wie ons jleichten. Un soo daut jinkj dan wieda, ekj well junt de Jeschicht nich gaunz vetalen, oba dan kjeemen wie bie de Befrieen. To dee Tiet wia et noch soo, daut wie hauden Velafnis. Ekj weet nich, wäa von de junge Menschen weet nich, waut Velafnis es. Jie weeten nich, waut jie missen. Oba aulemol, wie hauden Velafnis. Un soo, wie sauten, to dee Tiet wia eene School un doa unjen em Kjalla, un dan sauten wie doa aun de Waunt enne Vesaumlunk nenjedreit. Un de Menschen, dee sauten dree Schoo auf von ons, feelden sikj soo un beglotzten ons soo eene Tiet äwa. Daut wia eene jaumalje Tiet. Un soo, jie weeten nich, waut jie missen. Oba dan kjeem de Kjastdach. Un to dee Tiet wia et soo, wan wie Velafnis jehaut hauden, dan kunnen wie dan nu de Wäakj äwa romfoaren, Menschen enloden un to Kjast un soone Dinja. Vondoag dän Dach woat een bät aundasch jedonen. Oba aulemol dan kjeem de Kjastdach un wie sauten doa väaren enne Kjoakj. Daut es, wan wie hia wudden sitten, daut wia een schmaulet, langet Jebied to dee Tiet. Un ekj hab emma een bät Spos met daut. Ekj saj daut, like, ieeschtens de Kjast, dee wia, ekj weet nich, woo lang dee wia, een poa Stunden. Oba aulemol, wie wieren werkjlich befriet. Un soo, un dan jinjen wie rut. To dee Tiet, dan musten wie dan, de Brutlied musten daut ieeschte rutgonen, veleicht hab jie soont beläft. Wie doonen daut uk, oba hia es foaken noch waut jeklautscht un daut es Musikj un daut es een bät aundasch. Aus wan du, daut es muckstell enne Kjoakj un du jeist doa längst dän Gank, daut es mielenlang, feelt sikj soo. Un dan aule Menschen kjikjen see no die. Un ekj hab mie een bät domm, daut ekj met eene Haunt hilt ekj miene Bekjs un ekj met de aundre Haunt miene niee Fru. Wiels ekj haud mien Belt tus vejäten. Un de Bekjsen wieren met wiet. Oba daut wia onse Kjast, 39 ooda 38 Joa lota, wie leewen ons noch, wie läwen noch toop. Un wie haben sea feinet Läwen jehaut. Oba weet jie, ver du vondoag zemorjes oppstunst, ver du irjent Sorjen haudst en dien Läwen, ooda irjent Weedoag, ooda irjent een Bedürfnis, ver du jebuaren wieescht, un ver diene Elren un diene Grootvodasch jebuaren wieren. Ver daut een mennonitischet Volkj jeef un ver daut een Amerika jeef, ooda een Israel, ooda een Jerusalem, ver daut een Abraham jeef, een Noah un een Adam, ver daut eene Welt jeef un ver daut een Himmel jeef voll von Stierns, ver aules wia Gott. Un Gott es Leew. Un weet jie, de gaunze Bibel haft to doonen met eene Leewjeschicht. Un dise Varschen, waut ekj laus, daut es aum Enj von de Bibel. Mie es daut interessaunt, daut gaunz von Aunfank en Gott sien Wuat, dan brinjt Gott, Gott moakt eene Fru un hee moakt eenen Maun, ooda de aundre Wajch rom, ieescht een Maun un dan eene Fru, oba hee moakt dise beid fa Leew. Un dan brocht Gott dise beid toop un hee sajcht, daut Läwen opp dise Welt, daut Läwen von Menschen woat wieda gonen von een Maun un eene Fru un dee beid toop. Un wan wie doa mol äwa denkjen, daut de Ehe un een Maun un eene Fru toop un daut Läwen toop von Maun un eene Fru un met Kjinja doa äwa däm, daut es bloos een wundavollet Bilt. Dit es de Uasoak, wuarom daut soo schrakjlich wee deit, wan de Ehe vebrakjt. Dit es wuarom daut wee deit, wan doa nich mea Leew es tweschen twee Menschen, waut sikj sullen leewen. Un waut met Leew aunfangen. Wäajen Gott, hee es Leew. Un Gott haft die jemoakt fa Leew. Ekj wudd junt toroden, daut mol derch daut Niee Tastament läsen un daut mol seenen, woo foaken daut rät von Leew. Leeft junt unjarenaunda, vedroacht junt unjarenaunda, haft uk met Leew to doonen, ooda vejäft junt, aul dee Sort Dinja. Oba weet jie, daut es eene Leewjeschicht. Un hia en dise Varschen, doa es de Kjast, wua ekj un du no luren. Un fa de näakjste sas Wäakj woa wie aun daut denkjen. Daut wie sent jemoakt fa Leew. Wie sent jemoakt om een Verhältnis met eena met dän aundren. Un daut es Gott sien gaunz hechstet Dinkj, waut hee jemols jemoakt haft, ooda waut jemols Poat es von Gott, daut es siene Leew. Un dan haft hee ons jemoakt met een frieen Wellen. Un weetst, wan du bejäajenst een Mejal, ooda bejäajenst een Jung, un ekj weet nich, denkj jie daut noch, aus jie mol daut ieeschte Mol toop vetalden? Denkj jie daut noch, aus jie mol toom ieeschten Mol sagen un du dochst soo, dee Mejal, dee mott ekj kjrieen, kjrieen, waut daut kost? Veleicht denkj jie daut noch. Oba wie vejäten daut eenjemol. En onse Ehe, un daut trubbelt een bät un wie kjennen ons nich soo rajcht vestonen, waut emma doa es, dan hab wie vejäten von de Leew. Oba Gott haft die jemoakt fa Leew. Un soo, wie wellen een bät aun dän Wajch denkjen derch dise Bootschoften. Ekj well daut Bilt von de Ehe, ooda daut Bilt von de Kjast, really, brucken fa dise Rieej Bootschoften. Vondoag dän Dach hab wie Engagement. Boy, daut es eene scheene Tiet, nich? Nu haft de Jung een Rinkj jekoft un de Mejal haft dän aunjenomen un aule Frind dän Rinkj wiesen un aun Facebook es et fuaz un wua emma aule, nich? Wie weeten fuaz, oh, dee es engaged, wäajen nu haben see een Bilt von dän Rinkj ooda soone Dinja. Un daut es eene interessaunte Tiet. Un dan kjemt de Kjast. Ekj hab väl Kjasten jedonen en mien Läwen un maunchmol de premarital counseling, ooda de Vetal met daut junge Poa ver befrieen. Un dan, wan wie von de Kjast räden, dan mott ekj emma een bät frintlich kjikjen, wäajen Junges, daut sent funny Menschen. Un soo, eenjemol wia et soo, daut de Jung, dee haud nich eene bloose Idee von de Kjast, irjentwaut. Dee wist bloos, daut hee wull sikj befrieen. Oba de Fru, dee daut rein aula plond. Oba dan bie eemol daut näakjste Mol, dan haud ekj een junge Koppel ver mie, de Jung plond de Kjast. Un daut wia mie interessaunt emma. Oba weet jie, dan kjemt de Kjast, dan plonen wie de Kjast. Un eenjemol jlikj daut wie mea Tiet nämen en de Kjast plonen, aus en daut Läwen no de Kjast. Un oba de Kjastdach, daut es een sea interessaunta Dach. Un dan fangt daut Läwen toop aun. Un wie haben toom ieeschten Mol ons Hus, wie kjeepen onse ieeschte Meeblen toop. Daut es eene scheene Tiet. Un wan jie daut Velafnis derchjemoakt haben, dan weet jie, daut jun befriedet Läwen woat emma toop bliewen. Oba ekj hab mie jewundat, aus daut Velafnis een Test wia. Oba aulemol, ekj well de jüdische Kjast, ekj well junt dit vetalen von de jüdische Kjast un woo daut schauft. Un daut es een Bilt von Gott sien Verhältnis met de Menschen. Een Schriewa, waut ekj laus, hee säd, daut de Bibel es jemodelt no de jüdische Kjast. Ekj jleew, daut es de aundre Wajch rom, oba daut es eendoont. Waut Wajch rom et es, oba de jüdische Kjast, soo aus dee ieescht emol wia, un woo Gott met de Menschheit omjeit, daut sent äwareene Bilda. Un daut es, wua wie een bät no kjikjen en dise Bootschoften. Oba een jüdischa Jung un eene jüdische Mejal, see wossen veschiedne Heime opp, een bät soo aus wie uk doonen. Oba weet jie, eenjemol wia et soo, daut de Elren hauden veleicht, aus de Kjinja noch aul kjlien, aus see noch kjlien wieren, hauden see aul wua met eene Lied jerät un jesajcht, daut onse Kjinja kunnen sikj toop befrieen. Daut wia eenjemol dän Wajch oppjelieet von de Elren. Oba de Jung un Mejal, dee kjanden sikj foaken goanich, see wossen en veschiedne Heime opp. Oba dan bie eemol, dan kjemt de Dach. Dan kjemt de Jung, jeit hee no de Mejal äa Hus. Un dit wia jeweenlich, daut wia nich een opnet Dinkj, daut wort soo to sajen em Jeheem jedonen. Nich daut et eene Plietschheit wia, oba daut de Menschen rom worden nich aun. Un soo de Jung jeit no de Mejal äa Hus. Un de Mejal äa Hus mott de Däa opmoaken, daut de Jung nenkomen kaun. Un dan kjemt de Jung nen, un dan woat doa een Kontrakt, woo jie mea kjennen veleicht sajen, ooda dan de Jung, dee kjemt met een Brutpries. To dee Tiet, un daut es vondoag noch soo, mank sommje Kulturen, daut de Jung tolt een Pries fa de Mejal. Nu, sommje Schriewasch sajen, daut daut haud to doonen met daut de Mejal, ooda de Fru, dee must Sechaheit haben, wan see, toom Biespel, hee wudd nich schaufen, de Maun wudd äa veloten, daut see waut haud toom von läwen. Ekj weet nich, aus et krakjt soo wia, oba doa wia een Pries. Daut wia daut, un soo daut, dän Pries, ooda daut Toopkomen doa, doa well ekj daut Velafnis nanen. Dise Bootschoft nan ekj daut Velafnis. Wie nanen daut Engagement, oba daut Velafnis. Un soo de Jung, dee kjemt no de Mejal äa Hus. Un hee jeit doa nenn, un dee motten de Däa opmoaken. Soo es een wichtja Punkt en dise gaunze Jeschicht. Soo de Mejal moakt de Däa op, soo to sajen, von äa Hus, de Jung kjemt doa nenn, un de Jung kjemt met dän Brutpries. Un wie weeten nich krakjt, daut wia veschieden, veleicht doa noch waut rikj see wieren, oba hee kjemt met een Pries fa siene Brut. Wie haben eene sea interessaunte Jeschicht von Abraham. Abraham, hee haud een Kjnajcht un hee wull eene Fru fa Isaak. Wäa von junt Frues wudd daut sennen goot jewast, wan dien Schwiavoda sien Oabeida schekjt, om seenen, aus du met am wust, ooda aus du met dien Jung wust die befrieen? Oba daut es waut see deeden. Soo Abraham sien Kjnajcht, hee jeit doa han. Un dan sajcht et dit: Dan deed ekj disen Rinkj aun äare Näs un jeef äa de Oarmbenja aun äare Oarms. Nu weet jie, dit haft to doonen met Abraham sien Kjnajcht, dee kjemt dan no dän Boajch, wua Abraham siene Nokomschoft wont. Un dan bät hee to Gott, daut dee Mejal, waut doa woat de Kameelen drinkjen, un dee woat noch Ent, ooda hee woat de Wota froagen, dan woat hee sajen: Ekj woa de Kameelen uk drinkjen. Daut saul de Mejal sennen, waut Gott sikj jewält haft fa Isaak. Un soo daut kjemt es daut rom, Rebekka kjemt doa han, see well äare Schop doa drinkjen, un dan froacht see no Wota, un dan drinkjt see, jeft see am Wota, see drinkjt de Kameelen, un dan deit Abraham sien Kjnajcht. Hee haft, weet jie, dit Varsch es mie interessaunt, wan ekj oppwoss, wieren beid dise Dinja Sind. Oba aulemol, dan jeft hee een Näsrinkj, nich väl von ons haben Näsrinkj vondoag, nich? Oba aulemol een Näsrinkj un Oarmbenja, daut woat noch bekaunda sennen mank ons. Oba de Punkt es dit, daut hee told von fuaz aun een Pries fa de Mejal. Un soo dit jeef fa de Mejal, daut sajcht wieda, wan dise Mejal, dee rant no Hus, see holt äa Brooda, de Dad es jestorwen, oba see holt dän Brooda, un dan loden see am en no äare Städ, un sajcht et dit: Dan brocht hee noch Stroms von Selwa un Golt un Kjleeda äwadäl un jeef Rebekka dee. Un hee jeef Laban, daut es äa Brooda, Laban un Rebekka äare Mutta, diere Stroms. De Punkt, waut ekj hia well moaken met dit, es, daut doa wia een Pries met bie. Un daut wia selfstvestentlich en dee Kultua, daut du tolst een Pries fa de Brut. Un soo dis junge Maun, dee kjemt dan nu no daut Hus von de Brut. Un hee froacht doa, doa moaken see dän Contract soo to sajen, doa es en Werkjlichkjeit de Ehe, dee vebinjt doa. Wie haben een Biespel von dit en Josef un Maria, daut sajcht, daut see wieren vetrut eena toom aundren. See wieren no daut jüdische Jesaz no befriet. wan see uk nich toop läwden, wiels daut wia krakjt tweschen dee Tiet von wua daut Velafnis wia, ooda dee, wua see daut foadich jemoakt hauden, daut see sikj wudden befrieen, un bat de Jung ar kjemt holen, dee Tweschentiet, kjemt de Enjel no Maria. Oba hia woat dan een Kontrakt jemoakt, see, de Mejal, dee haft eene Jeläajenheit, wan daut uk von Elren oppjeleent wia, oba de Mejal haud eene Jeläajenheit toom Jo ooda Nä sajen. Un soo wan de Jung doa nu bie daut Hus wia, un de Mejal haud Jo jesajcht, un dan jeft hee dän Brutpries, un dan wia doa een Jebäd von Säajen, wort doa dan jebät äwa dit Koppel, un dan deeden see een sea interessauntet Dinkj, dan deeden see toop Wien drinkjen, aus een Tieekjen daut dis Bunt wia jemoakt. Un nu wieren dise beid soo to sajen befriet. See läwden nich toop, oba see wieren befriet. De Jung, hee jeit dan trigj no Hus, toom bie dän Voda sien Hus eene Städ reed moaken fa siene niee, fa de Fru, fa de Brut. Oba dise Tiet, waut dee uteneen sent, daut nanen see en de Jeschicht de groote Trennung. De Jung wont bie sien Voda, de Mejal wont bie äare Elren. Oba de Jung moakt eene Städ reed, wua hee de Fru woat hanholen, un de Brut moakt sikj reed fa de Kjast. Nu, hia sent een poa Punkten bie, waut sea, sea wichtich sent fa ons. Een Dinkj es, daut dise Brut, see läwd noch en äare Elren äa Hus, oba see wia nich mea Poat von de Elren äa Hus. Daut es een sea wichtja Punkt to vestonen, wan wie dit vejlikjen met Gott un woo hee schaufen deit. Un soo de Brut, see läwd doa noch en daut Hus, oba see must nu lieren, sikj loosmoaken von aules, waut see jekjant hauden. Stalt junt mol Rebekka väa. See wond hundade Miel auf von wua Abraham wia. Un nu bie eemol kjemt een gaunz framda Mensch. Un hee sajcht, daut hee schauft fa Abraham. Un Abraham haft am rutjeschekjt. Un nu frajcht hee Rebekka, aus see met am well metreisen. Ekj woa junt lota noch dän Varsch wiesen. Oba denkj mol no, aus eene Fru, see must nu äare Elren äa Hus veloten un sea woarschienlich wudd daut niemols mea em Läwen seenen. Wie haben kjeen Bewies von de Schreft, daut Rebekka jemols trigj jinkj no äare Elren äa Hus. Oba see fua met. Daut es interessaunt, daut see sikj doa hanjeef. Oba daut es sea, sea wichtich to vestonen, daut de Brut, dee moakt sikj nu loos von äare Elren äa Hus. See wont doa, oba see es nich Poat von daut. Aules, waut see kjant, daut lat see henjen un see jeit met dän Jung toop no eene gaunz niee Heimat un fangt een nieet Heim aun. Nu, daut es noch een bät bie ons es daut, daut wie doonen een nieet Heim grinden. Un eenjemol stalt ons väa, see woaren uk dicht bie de Elren jewont haben un doa woaren veleicht väl met dee Omgank jehaut. Oba de Punkt es, daut de Mejal jehieet nich mea to de Elren äa Hus. Dän Punkt saul jie em Denkj hoolen, wan wie lota noch mea von räden. Oba de Jung, dee jeit en de Städ reed moaken, dan kjemt de Tiet, wua de Städ reed es, de Jung, de Dach fa de Kjast kjemt. Noch een Dinkj, waut ekj saul sajen hia, es, daut de Mejal weet niemols, wanea de Kjastdach woat sennen. De Mejal läft emma met de Erwartung, daut dee kaun vondoag komen. Veleicht kjemt hee vondoag. Un soo emma reed. De Bibel diet doa noch aun, daut de Mejal, see must äare Laumpen jetrimmt haben, saj wie daut, dee must emma brennen haben, soo to sajen. See wia to aule Tiet 24 Stunden Dach reed, wan de Briegaum wudd komen. Daut es een bät een Bilt von woo wie met Jesus, nich? Un doa woa wie lota mea von räden. Oba dan kjemt de Dach von de Kjast. Un de Jung, dee trakjt sikj kjennichlich aun, de gaunz baste Kjleeda, waut hee haft, siene Bejleida, siene Frind, met am toop. Un dan kjemt dee, waut wie opp Enjelsch wudden nanen, procession. Dan kjemt daut, wua see von dän Voda sien Hus no de Mejal äa Hus gonen. Un met äare Torches, dit passieet foaken de Nacht. Wie haben een Varsch von dit, en Matäus 25,6 sajcht et: "Oba medden en de Nacht wia met eemol een Jeschrei. De Briegaum kjemt, komt am entjäajen." Un daut es een bät, waut see deeden. De Jung, de Mejal, dee wist, dee wia emma reed, wan dee kunn to eene Minut komen. Dan bie eemol haustich, un dit passieet foaken medden de Nacht, daut es een bät wia de Tradition en äare Kultua. Oba anyways, owes, medden de Nacht, bie eemol es et Jeschrei em Darp, de Briegaum kjemt. Un dit wia een effentlichet Dinkj. Dit wia een Dinkj, daut gaunze Darp hia, daut gaunze Darp wia doamet vewekjelt. Groote, oppjeräajde Tiet wia et, soo to sajen. Un dan kjemt de Jung un hee haft jemaunt, waut verop rant, un hee schricht: "De Briegaum kjemt, de Briegaum kjemt." Un de Mejal, dee wia emma reed. Nu, doamet meen ekj nich, daut dee saut emma en äa Brutkjleet reed, oba dee wia gaunz reed fa de Kjast. Un de Mejal, dee moakt sikj bosich reed un see must sikj boden, doa wieren veschiedne Dinja bie, waut dee aula deed. Oba de Jung, dee kjemt dan met siene Procession, met sienen Gang, kjenn wie sajen. Dee kjemt wada no de Fru äa Hus. Un de Brut, dee kjemt rut. Un see haft äa Jesecht bedakjt. Daut es noch een Dinkj, waut ekj ieescht haud sult sajen, daut derch dise Tiet, de Mejal von doa wieda, wua see aun dän Jung faust wia, dan must see sikj wälen, ooda see must sikj waut äwa dän Kopp, wan see buten wua wia, mank Menschen wäajen, aus een Tieekjen, daut see wia bestalt fa janem. Un daut es uk wada een sea, sea wichtja Punkt fa ons, dee Tiet, waut wie hia nu soo to sajen en Mame äa Hus läwen, oba wie hieren nich mea to daut Hus. Un wie sent to Sied jesat. De Brut wia to Sied jesat. Dee wia jeheilicht, soo to sajen. Un dee wia reed fa äa Maun, aule Tiet. Oba nu kjemt see rut. Un see haft een sea straumet Kjastkjleet aun. Äa Jesecht es bedakjt. Un de Jung, dee nemt de Brut. Un dan gonen see no dän Voda sien Hus. Un doa bie dän Voda sien Hus, doa es et utjestraumt. Un doa hauden see een Dak, to dee Tiet hauden see nich mol eene Stow, oba see hauden eemol bloos von Zeich een bät een Dak jemoakt. Un doa unja, doa wort dan Kjast jefieet. Un soo doa unja, doa wia opp dän Voda sien Hoff, doa wia dan välmol een 7 Doag langet Fast. Ekj meen, wie jleewen aun dree Heljedoag, dan sent wie meed, nich? Oba see hauden 7 Doag, waut doa Fast jefieet wort, un dan passieet doa een sea wichtjet Dinkj. Aus de Jung no de Mejal äa Hus kjeem, dan drunken see Wien toop. Aus een Tieekjen, daut nu es de Bunt jemoakt. Un dan gonen see en een. De Jung jeit no Hus, de Mejal, dee jeit, dee blift bie Hus. Oba aus de Jung trigjkjemt un hee holt siene Brut, un see gonen no dän Voda sien Hus, un doa es de Kjast, dan drunken see wada Wien toop. Un daut es een sea interessauntet Dinkj, wie woaren lota waut een Varsch wiesen, wua Jesus von dit rät. Oba hia es de Punkt. Onse Jeschicht, Gott siene Jeschicht met de Menschheit, es eene Leewjeschicht. Oba wie sent veleicht eemol oppjewossen met Gott, daut es een dolla Gott, un dee deit rechten, un dee woat Menschen enne Hal schmieten. Ekj weet nich, waut fa een Bilt du von Gott hast. Oba Gott es een liebenda Voda. Hee schekjt sienen Sän, un de Sän, dee kjeem no de Brut äa Hus. Oba weet jie, wie sent fa Leew jemoakt. Onse gaunze Eksistieren haft met Leew to doonen. Doo mol Leew ut dien Läwen rut un dan es dien Läwen ladich. Daut es wuarom Leeflosichkjeit en Ehe soo schrakjlich wee deit. Daut es wuarom Ontruheit en Ehe soon grootet Dinkj es. Wäajen daut es een Bilt von Gott un woo hee ons jemoakt haft met Leew un von de Kjast, waut doa kjemt. Un soo Gott haft ons von Aunfank aun, haft Gott dit em Senn jehaut. Mie es et sea interessaunt, daut aum Aunfank em Goaden Eden, doa wia een Maun un eene Fru. Un Gott brocht dee toop. Un dee beid toop hauden Kjinja. Dee hauden een Jeschlajchtsläwen. Daut haft Gott soo jemoakt. Un soo Gott funk aun met eene Kjast, soo to sajen. Un dan, wan wie no Openboarunk gonen, no dit, waut ekj hia läsen deed, de Varschen, daut sajcht ons doa een grootet Fast, eene Kjast. Gott fangt met de Kjast aun un Gott hieet met de Kjast opp, soo to sajen. Un dan woa wie emma bie am sennen. Un daut es daut gaunze Bilt von de Schreft. Gott es soo hinjaraun no dit, daut hee sienen Sän jeef aus een Brutpries. Un soo, wie sent jemoakt fa Leew. Oba weet jie, dan kjemt daut Velafnis. En 2000 Joa trigj, dan kjeem de junge Maun no de Brut äa Hus. Un de Brut mott äare Däa opmoaken, daut de junge Maun nenkomen kaun. Un weet jie, de junge Maun, dee kjeem met dän Brutpries. Hee kjeem met waut et to tolen fäld fa dise Brut. Daut sajcht soo dit: Ekj sorj om junt, Paulus sajcht daut, ekj sorj om junt, soo aus Gott daut deit, wiels ekj junt eenem eensjen Maun aunvetrut hab. Paulus rät to de Kjoakj un hee sajcht, ekj hab junt een Maun aunvetrut. Daut es daut Bilt von Kjast. Un daut es Christus, dis Maun. Daut ekj am eene reine Brut väastalen kunn. Un soo dise Brut doa en de jüdische Jeschicht, dee wia to Sied jesat. Dee must sikj bedakjen aus een Tieekjen, daut ekj sie nich to han. Wie han eenmol een Rinkj, some von junt han een wedding band, nanen wie daut, daut es een Rinkj, oba dis Rinkj, dee sajcht äwa de gaunze Welt, daut du best befriet. Du best nich to han. To dee Tiet hauden see some aundre Dinja. Oba daut Tieekjen wia daut selwje. Un soo de Brut, see wia to Sied jesat. See must sikj heiljen. See läwd en Papa sien Hus, oba see jehieed nich mea han. Weet jie, wie läwen noch opp dise Welt. Wie läwen noch en Mama äa Hus, soo to sajen, en onse Elren äa Hus. Oba wie hieren nich mea häa. Sea, sea wichtja Punkt, daut jie daut kloa hoolen, daut du best opp dise Welt, oba du jehieescht een aundra Maun. Du best bestalt. Du saust nich die noch befrieen met aulahaunt Dinja en dise Welt, ooda met waut de Schreft Aufjettarie nant. Wie wellen ons nich befrieen met Jelt, met Hab un Goot, ooda met daut, daut soo wee deit, wan een Maun eene aundre Fru haft, ooda eene Fru een aundren Maun. Wäajen dise Leew, daut es een Bilt von Gott un siene Kjinja. Un soo 2000 Joa trigj kjeem de junge Maun no de Brut äare Däa. Un hee brocht dän Pries. Johanes sajcht, daut wäa de Brut haft, es de Briegaum. Soo Jesus woat dän Briegaum jenant. Un dan sajcht dit: Mana, siet june Frues krakjt soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed. Hia es de Pries. Dis junge Maun, hee kjeem un hee told dän Pries. Weet jie, waut de Pries wia? Sien ieejnet Bloot fa de Brut. Doa jeit kjeen Pries to tolen hecha aus daut. Un soo de junge Maun, dee kjeem, un daut sajcht, daut hee ar heiljen kunn. De Brut es jeheilicht, dee es apoat jesat. Ekj wensch, Lied, wie wudden dit vestonen, daut wie aus de Kjoakj, wie aus Gott siene Kjinja, wie sent en de Welt, wie jehieren nich to de Welt, wie sent apoat jesat fa dän Briegaum. Weet jie, woo wie, wan een scheena Dach, oba eemol en eene Minut, woat hee trigjkomen un ons Kjast. Weet jie, waut et doa sajcht? Seelich sent dee, waut to daut Kjastmol enjelot sent. Wan du Jesus kjanst, dan es et soo, daut du hast een Bunt jemoakt met am. Un dis Bunt sajcht, daut hee woat die een Dach holen komen. Hee sajcht, daut hee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wia. Daut wia een sea interessauntet Dinkj, daut pausst meist nich mol en de Kjoakj nenn. Oba ekj woa et een Dach vetalen, wiels daut es sea, sea wichtich Dinkj en de jüdische Kjast. Un weet jie, dise Brut, dee wia jeheilicht fa dän Jung, dee must sikj nu apoat hoolen, dee kunn met kjeen aundra Jung toop sennen, un opp dän Kjast, en de säwendäagsche Kjast, doa kjeem daut bat doa, daut see kjarpalich toop kjeemen toom ieeschten Mol. Un de Junkfru, see must ne Junkfru, see must ne Virgin sennen. Wan see mol wua wia met een aundra Maun toop jewast, dan kunn see ar steenjen. Ooda really daut Jesaz säd soo. Un soo doa opp de Kjast, doa wort, un doa sent sommje Jeschichtschriewa, waut doa sajen, daut de Jung must de Mejal äa Voda Bewies jäwen, daut daut wia ne Virgin jewast. See haud jebleet. Sea interessaunt, oba de Punkt, waut ekj well moaken, es, daut ekj un du sent een Maun aunvetrut. Un daut es soo wichtich, daut wie tru sent. Daut es soo wichtich, daut wan de Kjastdach kjemt, daut wie nich aundre Mana haben jehaut, aundre Frues soo to sajen, ooda sest waut jenomen aus Jesus auleen. Wan doa kjemt een Kjastdach, un dan saul et rein sennen. Un soo doa es daut Velafnis. De Maun kjeem 2000 Joa trigj. Daut sajcht et, oba aus de Tiet es jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän. Jesus Christus kjeem no daut Hus von de Brut. Un de Brut sull de Däa opmoaken. Un hee kjeem met dän Pries. Un soo, hee kjeem met dän Pries. De Pries sajcht, soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loostokjeepen. Dit wia de Brutpries. Jesus told sien ieejnet Bloot. Jesus jinkj met sien ieejnet Bloot en dän Tempel nenn em Himmel, toom de eewje Erleesunk veschaufen. Jesus told dän Pries fa de Brut. Un dan kjeem de Bunt. Krakjt soo neem hee nom Äten uk daut Kuffel un säd: "Dit Kuffel es de niee Bunt en mien Bloot. Wan jie daut drinkjen, doot daut emma om aun mie to denkjen." Un ekj säd junt ieescht, daut doa en de jüdische Kjast, aus see dän Bunt muaken doa bie däm Jalehus, dan drunken see toop Wien. Un dan, wan daut Kjast kjeem, dan drunken see wada. Daut sajcht, jiedet Mol aulsoo, wan jie dit Broot äten un von dit Kuffel drinkjen, soo saj ekj junt doamet, daut de Har jestorwen es, un daut soo lang, bat ekj wada kom. Weet jie waut, Lied? De Briegaum, dee es nu bie sien Voda sien Hus. Un hee moakt eene Städ reed fa ons, oba hee kjemt trigj. Un daut es een bät, wua daut no han wiest. Ekj saj junt, ekj woa von disen Wien nich mea drinkjen, Jesus rät to siene Jinja, un daut es mie een sea interessauntet Bilt, oba hee sajcht, ekj woa von disen Wien nich mea drinkjen, bat aun jan Dach, aun dän ekj wada fresch met junt toop en mien Voda sien Rikj drinkjen woa. Un weet jie, doa opp de jüdische Kjast, see drunken doa Wien toop, oba dan drunken see niemols wada toop Wien, bat opp dän Kjastdach. Un dan drunken see wada Wien toop. Jesus sajcht, ekj drunk met junt toop dän Wien, oba ekj woa dän nich mea drinkjen met junt toop, bat en mien Voda sien Rikj. En aundre Wieed, bat ekj trigjkom toom junt holen. Wie wellen vondoag Owentmol fieren. Jie han aula dit Kuffeltje doa. Wan doa irjentwäm Kuffeltjes fälen, de Ushers woaren romgonen, häft june Haunt opp, un dan kjenn jie daut Kuffeltje nämen. Un dit es een bät Wien, hia es daut bowaschte Dakjsel doaropp. Doa es een bät een Broot, saul daut väastalen, Menschen, doa es een bät waut hinja. Oba hia es daut Bilt, waut ekj well han, daut wie vondoag han met Owentmol. Un weet jie, veleicht best du hia nie vondoag, jie sent hia Jast, un dit es een bät framd, daut wie daut dit en de Kjoakj doonen. Oba ekj well die vondoag sajen, dit, waut wie hia nu drinkjen, daut es daut Tieekjen von dän Bunt tweschen die un Jesus, daut du siene Brut best. Wan du nich aun Jesus jleefst, dan doo nich dit drinkjen. Wiels dan haft daut kjeene Meenunk fa die. Oba wan du aun Jesus jleefst, du hast de Däa opjemoakt fa dän Briegaum, du hast Jesus aunjenomen em Gloowen, dan best du reed, toom nu met am toop drinkjen. Dit stalt väa, jo, de Pries, waut Jesus jetolt haft. Hee haft dän Pries jetolt, om die loostojäwen. Hee haft dän Pries jetolt, daut hee sikj well met die befrieen. Un hee haft een Bunt jemoakt. Un daut es soo wichtich, daut siene Brut rein woat doastonen, wan Jesus kjemt. Weet jie, woo wie kjennen rein sennen? Aun Jesus jleewen. Hee es rein. Un hee jeft ons siene Jerajchtichkjeit. Un soo ekj wudd froagen, daut jie wudden daut bowaschte, daut es een bät derchsechtich, nämt daut doaropp, wua wie daut Broot nämen. Un wua wie doaraun denkjen, daut wie sent nu, de Briegaum es no ons Hus jekomen, soo to sajen. De Briegaum moakt nu met ons een Bunt. Hee haft daut 2000 Joa trigj foadich jebrocht, oba hee kjemt noch emma no ons Hus. Un soo, wan du reed best, toom met am metgonen, wan du reed best fa de Kjast met am, du woascht die am hanjäwen, du woascht die loosmoaken von aules, waut hia en diene Mama äa Hus es, un du woascht die nu reed moaken fa de Kjast, dan woa wie toop äten. Himmlischa Voda, wie danken die fa daut Owentmol. Wie danken die fa daut Broot. Wie danken die, daut daut een Tieekjen es von woo du die jäwen deetst. Du tolst dän Brutpries. Un Herr, du kjemst trigj een Dach. Weet jie, Jeschwista, ekj laus doa ieescht, daut wie sellen dit doonen, soo lang bat hee trigj kjemt. De Briegaum kjemt trigj. Woa wie toop äten. Wan jie daut näakjste Dakjsel opmoaken, dan es doa een bät Juice bennen. Oba noch eemol wia dit de Pries. Un wan Jesus jeef sien Bloot, daut es de Pries fa de Brut. Daut es de Pries, waut hee wellich wia to tolen fa die. Un nu es de Froag, moak ekj de Däa op? Well ekj met am toop drinkjen aus een Bunt, daut ekj hia to am, ekj well mie heilich hoolen fa am, ekj well mie apoat hoolen, ekj well aules gonen loten un de Elren äa Hus. Un ekj woa nie een Heim jrinden met am toop. Woa wie toop drinkjen. Wie sent nu en dise Tiet, wua wie ons reed moaken. De Briegaum es hia jewast, de Briegaum haft sienen Pries jetolt. Wie haben de Däa opjemoakt. Un hee es trigjjegonen no dän Voda sien Hus, toom de Städ reed moaken, oba ekj un du, wie aus Kjoakj, wie moaken ons reed. Daut sajcht soo dit: En mien Voda sien Hus sent väl Woninjen. Daut es waut Jesus to siene Jinja säd en dise gaunze Tiet, wua hee met an toop Wien drinkjen deed. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ekj go aulsoo han, junt de Städ reed to moaken. Un weet jie, de Briegaum es wajch nu. Wie wonen nu en veschiedne Hiesa, soo to sajen. Hee es bie däm Voda, wie sent en Mama äa Hus. Oba wie jehieren doa nich mea han. Wie sent to jiede Minut reed. Wan daut Jeschrech woat sennen, nu kjemt de Briegaum. Un dan sajcht hee, wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie. Daut es Gott sien gaunz hechsta Plon. Von de Eewichkjeit bat de Eewichkjeit es dit Gott sien Plon jewast. Daut hee wudd Menschen han, waut am leewen wudden. Daut es wuarom du soo jemoakt best, aus du best. Daut wie kjennen Gott frie leewen, oba Gott haft sienen Sän jeschekjt. De Briegaum es hia jewast un es noch emma hia, oba hee kjemt noch no diene Däa. Un de Froag es, sent wie reed? Un soo, waut es de Brut äare Auntwuat? Daut kaust bloos du beauntwuaden. Waut es diene Auntwuat? Daut sajcht soo dit: Dan roopen see Rebekka un säden to ar: West du met disen Maun metgonen? Un weet jie, doa soo met Abraham sien Kjnajcht. Un aus hee dän Pries jetolt haud, un see saden am Äten väa, oba de Maun säd: Ekj woa nich äten, bat dit foadich es. Un dan roopen see Rebekka un dan froagen see ar dise Froag: West du met disen Maun metgonen? Dan denkjt doaraun, see weet nuscht von wua et han jeit, see haft dän noch niemols jeseenen. See foat nu met een framda Maun, fa een framda junga Maun, waut see noch niemols jeseenen haft. Un soo, du hast Jesus noch niemols jeseenen. Un vondoag es de Froag fa mie un fa die: West du met disen Maun metgonen? Daut es de Froag. Un Rebekka säd: Jo, ekj woa metgonen. Un weet jie, dan fua see met. Un dan, aus see bat doa kjeem, wua Isaak wia, dan es Isaak doa opp de Stap. Un dan fruach see disen Maun, met wäm see met, wäa es daut? Un dan sajcht hee: Daut es mien Kjnajcht sien Sän. Un dan deed Rebekka sikj daut Jesecht toodakjen. Weet jie wuarom? See wia eene reine Junkfru fa äa Maun. Un Isaak nemt dee en de Mame äa Zelt nenn, un daut sajcht, hee leewd ar. Oba see wull met. Un soo, de Briegaum kjemt trigj. Sent wie reed? To jiede Minut, to aule Tiet. Wie haben Wien jedrunken met am toop. Un weet jie uk waut? Hee sajcht: Ekj woa wada met junt toop Wien drinkjen, wan wie start sent. Opp daut Kjastmol, wua dee seelich sent, waut doa fa enjelot sent, doa woa wie Wien drinkjen. Un daut es de harlichste Dach, waut et jemols woat jäwen. De Kjast met daut Laum. Amen. Himmlischa Voda, wie danken die fa dise Hopninj, waut wie haben, dise läwendje Hopninj, daut doa kjemt een Kjastdach. Du best hia jewast, du hast dän Pries jetolt. Un wie haben ons apoat jesat fa die, Herr. Du hast ons jeheilicht, du hast ons aunjenomen. Oba du sajchst: Ekj woa trigjkomen. Un wan du trigjkjemst, dan sajchst du, du woascht wada met ons Wien drinkjen. Wie danken die, himmlischa Voda, fa disen wundavollen Plon. Un daut wie dise Erwartung haben, daut Jesus trigjkjemt. Amen. Amen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, nich soo wiet aus ons Service es. Oba wie haben et wada opp, daut wie fa junt wellen bäden, wan doa irjentwäa es, wudd jleichen, daut wie fa junt bäden, dan komt hia no väaren, daut es een Team, dee es hia väaren reed, dee well fa junt bäden, dee well junt halpen. Waut emma fa eene Loag jie sent, waut emma daut es, waut junt fält, siet nich bleed. Doot daut, fa dee, waut junt haben reed jemoakt toom jäwen vondoag. Ekj spräakj een Säajen opp daut, wan jie rutgonen, daut bie de Däa sent de Doosen, wua jie kjennen jäwen. Un ekj spräakj bloos een Säajen opp junt aula äwa dise näakjste Wäakj, äwa de näakjste Doag, daut jie woaren secha bliewen un daut jie woaren bloos jun Senn opp Jesus jedreit haben un bloos woaren eene goode, goode Tiet haben, aundre Menschen gooda Enfluss sennen un daut jie woaren bloos secha bliewen en Jesus sienen Nomen. Hat eene goode Wäakj. Woo kaun ekj seenen, daut es goot, wan miene Stemm schwoa räden kaun? Woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von disen Kaumf? Jesus, bejäajnst du mie hia, lot dien Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa, lia miene Seel to seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan deepa uk schadren un Näwel rollen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Du latst mie niemols auleen, wan de Welt mie uk velat. En aul mien Trua un Noot, daut vetusch ekj fa de Kroon. Dankscheen fa bliewen bie mie, wan de Nacht ieescht dicht bie kjemt. Waut emma passieet, du blifst doch Gott, ekj woa wada seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan deepa uk schadren un Näwel rollen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Ekj hab Fräd en miene Seel. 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 Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan deepa uk schadren